ngawua 7 irugi 11, Hezekieli faza 33, ngawua 7 irugi 11, imane taroma li Lowalangi. Ba ya'ugö Ono Niha, ba no ube'e sangaro ba mwa'uwu Gizera'eli, ena'ö öfangelama ira, ena'ö öfa'ema niŵa'ögu na no örongo daroma ligu. Na uŵa'ö khö zi no mangerogö Lowalangi, si mate ndra'ugö sebua horöu, ba na lö hedehedeu, ba wamangelama si no mangerogö Lowalangi, ba mbuabuania andrö, ba si mate zebua horö andrö ba lalönia, ba donia, ba dangau u'alui. Ba tenga ba khöu so, na no öfangelama zi no mangerogö Lowalangi ba mbuabuania andrö, ena'ö ifalalini gera'erania, ba na lö iböhöli mbuabuania, ba si mate sa ia börö lalönia andrö, ba ya'ugö ba no ö'orifi nosou. Ba ya'ugö Ono Niha, ba ömane ba mwa'uwu Gizera'eli, no mimane, sindruhu, no tohare khöma lalöma, awö horöma, ba moroi ba da'ö wa'ariri ndra'aga, ba heza masöndra fa lö mate ndra'aga? Ömane khöra, faya na no sauri ndra'o, na omasi do mate zebua horö, somasi ndra'o na iröi lalania andrö sebua horö, na ifalalini gera'erania, ba na auri ia. Mifalalini gera'erami, miröi lalami andrö si lö sökhi, hana sa wa edöna mate ami, ya'ami ma'uwu Gizera'eli? Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, omuso dödöda, tola falukha ita ba minggu ma'ökhö andre, minggu ma'ökhö ba Gereja ONKP, inötö silang layang pendeta-pendeta jemaat, ya'aga ma'ökhö andre melayani ba Gereja ONKP Jemaat Lasara Bagaru, dan mungkin dania bulan depan atau hawara ginötö pendeta jemaat di ba Lasara Bagaru akan melayani ba gereja tanö bö'ö. Hadia guna, hadia gohitö dödö da'ö ena'ö ya'aga ira pendeta fema aboto ba dödöma hewisa wa'auri mbanua Keriso ba jemaat-jemaat misa. Ya'odo ira ama ira ina melayani ba gereja ONKP Jemaat Lasara Hongolimbu. Khöma moroi ba zi so ba Mbowo, Pendeta Mudi Elia. Dan mungkin dania na möi melayani Pak Pendeta Jemaat Lasara Bagaru ba Lasara Hongolimbu ba Mbawa Sifulu, bologö dödö Pak Pendeta na tenga ya'odo nifalua dania ba luo da'ö. Börö ira amada BPH akan labe'e pendeta jemaat yang baru, rongo-rongo Pak Beb si boho-boho ma'ifu. Tanggal 1 Mbawa Sifulu, rencana serah terima ndra'aga sebagai pendeta jemaat. Ira ama ina, ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, ba daroma li Lowalangi andre, na tahaogö tabaso, ba so gombua nifatunönia ba da'e, ya'ia da'ö hewisa ndraono Gizera'eli, ba hewisa göi zanaro iraono Gizera'eli. Hewisa ndraono Gizera'eli, ba hewisa zanaro iraono Gizera'eli. Ira ama ina, aboto ba dödöda Lowalangi, duhu-duhu wa no fondrege wa'omasinia ndraono Gizera'eli. Soi nituyu da no ifohu ba gotalua soi soya. Hadia da'ö ena'ö iraono Gizera'eli andre, enoninia Lowalangi. Ba daroma li andre, aboto ba dödöda hadia ia halöŵö genoni Lowalangi Hezekieli, si no kubawa ba nono Gizera'eli, si no ere sama'ele'ö ba nono Gizera'eli, da'ö iŵa'ö no mege, ba ya'ugö Ono Niha, ba no ube'e sanaro ba ma'uwu Gizera'eli. Halöŵö Hezekieli da'ö halöŵö fanaro. Samaigi-maigi hewisa nono Gizera'eli andre ena'ö adölö lalara. Samaigi-maigi ena'ö böi elungu. Hezekieli halöŵönia ba wama'ema hadia ia zomasi Lowalangi, ituŵa'ö ba da'e mege samangelama iraono Gizera'eli. Jadi memang da'ö halöŵö genoni Lowalangi. Samangelama, sanegu-negu, böi mulau da'ö. Ifaigi-faigi hewisa wa'auri mbanua ma iraono Gizera'eli, hadia duhu-duhu no la'o'ö sibai khö zomasi Lowalangi andrö. Iraono Gizera'eli ira ama ira ina, na tafaigi Misito dania ba aboto ba dödöda, wa ya'ira ebua sibai horöra föna Lowalangi. Da'ö ta'ila sa hewisa wönu dödö Lowalangi, iŵa'ö ba nono Gizera'eli sa'ae wa si mate ami. Hewisa sa'ae wa'abao dödönia ba nono Gizera'eli? Hana? Me idugu lategu, idugu lafangelama, ba hadia nifaluara? Lö sa'atö la'o'ö. Lö sa'atö la'o'ö. Ira ama ira ina si tobali tuho daroma li andre, ya'ia da'ö zomasi Lowalangi na tekiko zi so horö. Lö omasi Lowalangi na tekiko zi so horö sara, da'ö wa ifatenge, ifataro zanaro. Ifatenge, ifataro zanaro. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, i'oriföna, ifatenge-tenge genoninia Lowalangi. I'oriföna, ifatenge-tenge, ituyu ba gotalua zato, haniha zi tobali enoninia. So nituyunia tobali razo, so nituyunia tobali sama'ele'ö. Sama'ele'ö ba da'e eda sangombakha ba nono Gizera'eli, hadia ia gohitö dödö Lowalangi. Sama'ele'ö ba da'e ya'ia da'ö zangombakha hadia ia zomasi Lowalangi nifa'emania ba mbanuania. Halöŵö wama'ele'ö da'ö iada'e ira ama ira ina, no ibe'e ba noro ndra enoni Lowalangi, ira fandrita, ira sinenge, ira satua Niha Keriso. Sama'ele'ö, sangombakha ba mbanua Niha Keriso hadia halöŵönia, no ibayoini ndra enoninia. Da'ö wa ifatenge Hezekieli, samösa ia si tobali sanaro samaigi-maigi. Halöŵö fanaro ira ama ira ina. Asese ira sanaro nifatenge ba so wa'alawö-lawö, so wa'aiwö-aiwö. Aiwö-aiwö ba wanebu, aiwö-aiwö ba wokata'ö na so hadia ia zi lö faudu ba wa'auri mbanua Niha Keriso. Aiwö-aiwö ba wanguma'ö, "E böi lau da'ö, e haogö-haogö." Hana ma no itetutu dödö dania. Oya ndra satua Niha Keriso alaŵa ira ba wanebu amuata si lö faudu ba zomasi Lowalangi. Oya ndra enoni Lowalangi, lö omasi ira lategu, he la'ila-ila höröra. Hana, ma no itetutu dödö. Hati-hati. Taroma li Lowalangi zanguma'ö, na tekiko zebua horö, börö wa lö mutegu, börö wa lö mukata'ö, ba khö genoni isofu. Khöu isofu ya'ugö enoni, khöu isofu ya'ugö sanaro, hana, börö no kubaro. Samaigi-maigi ena'ö latörö lalara nikubaroi si faudu ba zomasi Lowalangi, ba si manö göi ba wanuturu lala hewisa ena'ö aekhu nikubaroi ba zoduhu sauri. Ira ama ira ina, ba da'a oya zi lö faudu ma zi lö coco ba khögu. Banua Niha Keriso hana, udegu-degu ira. Lö ba mungkin hadia ba da'e, tapi si yaŵa khöma ba ibu kota so ira ba da'e. Udegu-degu ira, böi mifao ba aplikasi. Udegu-degu ira. Bahkan ba khotbahgu langsung uŵa'ö khöra, böi mifao, lö atulö da'e, ebua wamaelungu. Laŵa'ö khögu, "Epa, akha matandraigö ua ba." So khöra lamane khögu laŵa'ö, "Ragumu adalah rugimu." Uŵa'ö khöra, "Lau, yang penting no utegu, no ufangelama." Uŵa'ö na hawara dania tegu aplikasi da'ö, ba mitörö-törö tödömi, no ufangelama ami. Hadia geluahania ira ama ira ina? Ya'ia zalua daroma li ba khöra. Lö isofu khögu Lowalangi sa. Lö iŵa'ö khögu Lowalangi, ha mane lö tata'ö banua Niha Keriso ba. Oya si'ai khö zi no taboru. Dan memang irugi da'ö halöŵö ndra enoni. Tafaigi hadia ia zi sedang alua bakha ba banua, tafaigi hadia atulö ma hewisa. Zi para'i na fao enoni, da'ö sa begitu da'ö. Zi para'i na fao enoni ba membahas. Apalagi na inötö tou geu meföna. Bahaya na fao ira genoni ba banua Niha Keriso. Owulo ira ba sermon lö tabahas ba hadia cekada. Bahaya. Na da'ö zalua na fao ira genoni sa'ae, ba wamatunö hadia lala zi tobali. Mohon maaf, zi tobali famakiko fao ira banua Niha Keriso. Lö i'ila enoni, lö aboto ba dödönia wa hadia ia da'ö tenga si tobali fangorifi. Enoni harus ifangelama. Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba ginötö andre oya sibai khö zi tobali famakiko wa'aurida. Na lö onekhe ita, na lö atua-tua ita, ba tawalinga manö ya'ia. Tawalinga manö ya'ia. Ba Nias Barat, no ta'ila hadia zalua. Narkoba merajalela. Merajalela narkoba, ira ama ira ina. Hewisa ita, ya'ita jemaat, mempersiapkan jemaatda, ena'ö aboto ba dödöra da'ö. Ira onoda, ya, ya, pemuda mege. Omuso sa'ae dödögu ba wamaigi pemuda, iŵa'ö khögu ibu ba daya, iŵa'ö lö ba nasa ahori so ira dödö. Oya ba nasa ira, no capek ira na'omi. Sangat luar biasa. zameke fönu. Ya mösö-mösö zameke fönu. Jadi semakin canggih. Andrö ya na harus tafa'anö banua Niha Keriso, tafa'anö jemaatda, ba menghadapi tantangan-tantangan da'ö. Aplikasi, ya da'ö fefu niha, ero no sinenge awai so HP ba tanö bö'önia fefu. Hewisa zatua ba mengontrol HP nibe'enia ba nononia. Jadi tenga ha halöŵö genonida. Si tobali sangaro ba ginötö andre, tenga ha ira enoni Lowalangi. Kerja sama göi zatua moroi yomo ba nono. Hewisa ita göi ita satua, tahaogö ba wamaigi iraonoda ba wondrorogö iraonoda. Iada'e dengan teknologi sangat mudah sekali. Sangat mudah. He ba wangalui si sökhi, si manö göi ba wangalui si lö sökhi. Iada'e hewisa ita ba wo'arahkan iraonoda, ena'ö la'oguna'ö teknologi da'ö si tobali fangalui zi sökhi. Si manö göi ita ira bapak-bapak. Si manö ita göi ya'ita ira ibu-ibu. Hati-hati, oya manö ni'ilagu ba Facebook ba ginötö da'a. Dörö so ndra ibu-ibu. Mofönu ira sa'ae na itetelefo ira, lö talania bapak-bapak da'ö itetelefo farombongi melalui Facebook. Yö ba lau yö screenshot khö, ibe ba Facebook. Yö böhöli hubungi ya'o he. Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso. Iada'e hewisa ita ba wondrorogö keluargada. Ba memanfaatkan perkembangan teknologi. Oya zi lö isadari wa idugu no aetu ia ba wa'atekiko. Pengalaman khöda zi no alua. FEC, Robo, FF. Hadia FF da'ö? Ah, berarti mi'ila. Boleh nggak ya, usah ngila. FF siwa sara. Pengalaman. Dan akan so nasa dania zabölö canggih no ba da'ö. Wa khömi, si kamu manö fangera-ngera, tabla. Ya, lö. Si kamu fangera-ngera, na lö kamu fangera-ngera, lö atulö da'ö. Hadia standar, no so standar ba khöda, koperasi, CU. Au ga nomo CU ai. B, itu sudah standar. Töra moroi ba da'ö sa'ae, hati-hati. Hati-hati. Dan akan so nasa dania. Ira ama ira ina lö minö khömi. Sebelum so FEC, ABB foma FF siwa sara, dua kali no terjerumus ndra'o. Dua kali no aetu. Sambua me no dödö TikTok Cash. Tapi lö sahebo si mane da'a. Hanya beberapa manö niha zi no mamalua. So nawöma ifatunö khögu, ya'e zi manga, awai halö-halöŵöda ero pagi tabokai TikTok ba talai. Mamasuk khöda gefe. Tapi tafo'ösi sakali, famu'ösinia 600 ribu. Wamasu akagu me luo da'ö, ibe'e khögu penjelasan, dan memang luar biasa, apalagi sebagai orang membe'e alasan. Dan memang masuk logika. Iŵa'ö da'ö aneka iklan. Dulu ta'ila iklan ba Facebook, iklan ba TV itu dibayar itu. Dan memang atulö. Ya, padahal lö da'i so klik iklan da'ö, sehingga bayarannya masuk khöda. Oh, ya, iya, iya. Be bakha gefe 600 ribu. Ambö samigu no latutu aplikasi. Lö arai ba da'ö so sambua tö, ahulö-hulö FEC, perusahaan listrik da. Perusahaan listrik, dan mungkin so ndra Bapak Ibu si no masuk. Ya, lö mamasuk, no masuk do. Perusahaan listrik, 200 ribu biaya pendaftaran, ube'e khögu 200 ribu. Lö ahori na ngawuli khögu si 200 ribu, no wai tetu. Ufuli umane-mane dödögu. Alai ndra'o wa'abölögu. Ira ama ira ina, ya'odo no S2. Tola manö bale atua-tua onekhe. Tetapi ternyata tola mubodo-bodo. Ya'ia zinunö ndra tuada meföna. Ba ufaku-faku danö, ba yalugu ba ubali'ö. Aföna tabö zinangö, ube gobola ba mbörö. Hadia geluahania? Mohalöŵö. Kerja, kerja, kerja. Lö baero-baero zerege-rege dödöda ira ama ira ina. Faku zinangö. Tanö. Hadia ia sayur-sayur. Dan faduhu dödögu ira ama ira ina. Ya'ita ba Lasara ba Gawu andre. Sekitaran da'e, oi fahuku Lowalangi, oi fahuku danöda tanö si sökhi. Oi fahuku danöda ba da'e tanö si sökhi, hadia ia nitanöda tola auri. Ira ama ira ina, dengan perkembangan ia sekarang ba ginötö andre, gofu hadia ia nitanöda tola auri, tola berhasil, ba tola tobali kefe. Da'ö zabölö penting. Öfamawa sayu-sayu, töra moroi ba fe'eceda. Nibe Lowalangi khöda ira ama ira ina töra moroi ba aplikasi. Ötanö sambua wakhe. Sambua wakhe. Tobali molai da'ö, hana tola tobali. Töra otu kali lipat. Coba, coba mihitung. Sambua wakhe, mutanö tobali sinese'ö, mowua da'ö, mo'ono nasa wakhe da'ö, mowua ia, hauga ngalai tola tobali. Ero sambua ngalai da'ö coba erai, töra otu ngawua. Da'ö zi no isiapkö Lowalangi khöda sebenarnya. Berkali-kali lipat. Ötanö kacang panjang. Harita. Ha sambua harita, hauga rozi tobali dania harita da'ö. Öfamawa mbulunia nasa, ba öfamawa mbuania. Jadi no ibe'e khöda Lowalangi, no ifahowu'ö Lowalangi danö si so ya'ita. Hadia nasa? Hadia ni'alu-aluida nasa? Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso. Iada'e na ohahau dödöda tahaogö wohalöŵö, tatema mbua halöŵöda. Hadia da'ö halöŵöda iada'e, ya'ia da'ö fangehaogö amuatada. Ba da'a zabölö penting. Ira ama ira ina, oya ita nera sama si lö siap tobali kayo. Na no pernah mi'ila film Yesus, lamane-mane lö omasi kayo niha da'ö. Oya ita lö siap ita tobali kayo. Hadia da'ö? Kadang-kadang na ibörögö mokefe ita. Sambua ni'era-erada. Ibörögö mokefe ita ma'ifu, sambua ni'era-erada. Oya ni'angeragöda zi lö faudu ba zomasi Lowalangi. No tarongo lamane, "So zi baga sibai khö." Hewisa ba baga da'ö, na no tabadu ia, ba he 50 zuta gömöda, ba he 100 zuta gömöda, ba tola olifu ita. Tola olifu ita gömöda, ira ama ira ina, ha olifu ita, tenga lö hadia gömöda. Ha olifu ita sabata hana, ibadu da'ö, ya'ia sa. Ya'e manö. Baga di atas. Da'ö nifotöi narkoba ira ama ira ina. Hadia zalua na no tabadu narkoba? Ira ama ira ina, inötö tabadu ia, a'oi taya fefu noro dödöda. A'oi taya zagafökhö ba nösida. Oi olifu ita, hadia ia noro dödöda fefu. Tetapi hadia zalua aefa da'ö? Na no awai tabadu ia, lö wa'abölöda, na no awai pengaruh obat da'ö dania, lemah, lemas, tebai mohalöŵö. Maka hadia nifaluania, me tebai mohalöŵö ia, ifuli si abölö ia, ifuli i'öli-öli. Akhirnya yang terjadi ketergantungan. Hadia zalua gafuriatania ira ama ira ina, ifamawa hadia ia zi so khönia. Gafuriatania aetu ba wa'aluma. Dan hati-hati, iada'e me no mulai la'alui lala ba ndraonoda ba wamakiko masa depan ndraonoda. Oya zamatunö khögu ira ama ira ina. Oya ndraono SMA ia da'a zi no mangofuna'ö da'ö. Banyak anak-anak usia sekolah zi no mangofuna'ö da'ö, da'ö ba umane mege, ya'ita ira satua, he hewisa ita ia da'a na ba memperhatikan ira onoda. Khöda iŵa'ö taroma li Lowalangi ma'ökhö. No utuyu ami samaigi-maigi, samangelama iraono Gizera'eli. Haniha ndraono Gizera'eli? Ya'ita masing-masing so ba wongambatöda ndraono Gizera'eli. Ya'ita satua, ama ina, ituyu ita si tobali sanaro wongambatöda. Tafaigi-faigi hewisa ndraonoda. Tafaigi-faigi hewisa wa'aurira ira ama ira ina. Hadia no tabe'e ginötöda fahuo-huo ba ndraonoda? No tabe'e ginötöda wanofu ba ndraonoda na no mangawuli ira ba zikola, ha hewisa zalua mege? Atau dania niragöda, mangawuli ba zikola no gue, dania mohalö. Lö hadia ginötöda saya berbincang-bincang dengan anak. Ira ama ina, jangan sampai ira onoda kehilangan kasih sayang. Lö larasakan kasih sayang zatua, börö wa oya kesibukan zatua. Dan itu akan tahadapi ke depan. Karena Nias Barat ini semakin berkembang, semakin maju. Kesibukan semakin banyak, termasuk kesibukan pelayanan. Nah, hati-hati deh dengan banyaknya kesibukan pelayanan, sehingga lö hadia sa'ae inötö ba keluarga. Hewisa wo'imbangi da'a. Kesibukan ba pelayanan, si manö göi perhatianda ba keluarga. Ira ama ira ina, da'ö halöŵö, da'ö ifatenge, wa ifataro, zi tobali sanaro iraono Gizera'eli. Ena'ö so wamangelama, ena'ö so wanegu ba ndraono Gizera'eli. Hadia nifaluania ba ndraono Gizera'eli? Ya'ia da'ö, ifalalini gera'erau. Falalini gera'erau, hana, da'ö zomasi Lowalangi, tenga ena'ö tekiko ita andre, heŵa'ae no iŵa'ö mege taroma li Lowalangi, iŵa'ö fakiko zebua horö, na lö famalalini gera'erau. Da'ö wa ifatenge ndra enoninia, ena'ö so zanegu, ena'ö so zofangelama, irege so wamalalini gera'era. Hadia nifalua banua Niniwe ira ama ira ina? Banua Niniwe banua sebua horö. Ba hiza me möi khöra Yona, ifangelama ira, iŵa'ö si lö tola lö ifakiko ami Lowalangi. Me no larongo, lö la'abe'e'ö dödöra, lafalalini gera'era. Me no larongo lö labe'e dödöra, lafalalini gera'era. Si manö göi ita fefu ira ama ira ina. Lö aetu degu-degu ita taroma li Lowalangi andre. Ba daroma li Lowalangi andre oya wamangelamania ya'ita. Oya nifahaonia ya'ita. Hadia no tabe'e ginötöda ba wobaso taroma li andre ba ba wo'angerönusi, irege duhu-duhu aboto ba dödöda hadia zomasi Lowalangi. Oya ira ama ira ina zi fasala ba wo'angeragö hadia ia geluaha daroma li andre. Oya wamahaö selungu. Hadia da'ö ira ama ira ina? Oya niha i'alui gelemu bakha ba daroma li andre. Iŵa'ö so gelemu ba daroma li, ba oya ba Niha Keriso zanofu-nofu khöma, hadia ia nigofu-gofura? Sara. Hadia sete ia wangandrö gadamoa? Hana isa wangandrö gadamoa? Ha ya'ia ia, ba me mangarö-ngarö ba dödö ia, ba no ifa'anö Lowalangi zi tobali kawania. Ah, oya kasia da'ö sa. Aetu ba wokasi. So ba da'ö sa Ufaigi ndra'ugö no hau-hau, hulö nandrita. Ba hiza satu, tobali fandrita ndra'ugö. Yö no hau-hau ndra'ugö. Börö me no hau-hau ndra'ugö, elemu safusi tabe khöu. Moroi ba daroma li Lowalangi, ira ama ira ina. Wa hadia? Yö so ba daroma li. Hadia lö aboto ba dödömi wa'osali Lowalangi botomi ba nahia Geheha Ni'amoni'ö dödömi? Wa'atulö. Yö ba moguna da'a ba wangehao boto. Wesa wangehao boto. Oh, no ira ama. Umbakha manö, Pak. Wesa wangehao boto. Yö faigi atö ndra ama-ama tanö. Hana taki-taki ile ganganguan. Ah, ya, ya. Ayo, ya, sama itu. Iwa si taki-taki le gangangu da'ö. La'ila. La'oya ba me föna lamane mosahayo. Wölau we. Iwa sinane da'e. Ah, ba da'a moguna ba ni'amoto ba pama. Ia börö da'ö na osali Lowalangi muhokö maligi. Hezo maliginia. Wah, salah. Ia ba ia da'a. Ah, ia ba namondri. Namondri ba bözi nidanö tölu kali. Sara, dua, tölu. Ketölunia muhalö ba mugoso. Umane wajar takili. Au aku no muhalö ba mugoso. Ia waktu ba mutohuka, ba wangehao tödö. Intinya, fangehaogö tödö. Heza fangehaogö tödö? Yö börö göi ba daroma li mege. Nahia Geheha Ni'amoni'ö dödömi. Yö börö me nahia Geheha Ni'amoni'ö dödö, muhaogö, atulö. Masalahnya caranya si mane da'e, wa, ulö zai dödö mege, tölu kali zui. Muhalö, ba mugoso dödö. Hadia si mane wangehaogö tödö ira ama ira ina? Hadia si manö wangehaogö era-era ira ama ira ina? Taroma li Lowalangi wa khöda mege moroi ba Ndra Yesaya, "Misasai ami, mihaogö ami." Hadia da'ö tenga wogoso da'a faoma da'a? Rupanya tenga hada'ö nigoso. Tenga hada'ö nigoso. Awai mugoso Pafita. Awai mugoso fefu. Ba he no haogö wogoso da'ö, lö hadöi hubungannia ba wangehaogö era-era. Tapi hadia nifaluada da'ö, wa'ö, misasai ami, mihaogö ami, eluahania ira ama ira ina, boto dawö andre tödöda. Ya'ia niŵa'ö naha Geheha Ni'amoni'ö dödöda. Amen. Amen. Dödöda naha Geheha Ni'amoni'ö. Hiza'i no taruba. Tenga Eheha Ni'amoni'ö nibe'eda bakha ba dödöda. Hadia zi no tafa'anö bakha ba dödöda ira ama ira ina? Tenga Eheha Ni'amoni'ö. No tafa'anö ba dödöda, ndrao dödöda khö nawöda. Ah, no tabe bakha. Sambua da'ö. Hadia nasa? No so wehede nirongoda, safökhö dödöda wamondrongo. Ah, no tafa'anö da'ö. No tabe bakha. No möi-möi manuna wöda ba gola yamada, no wa'iti'i niföna khöda murano, apalagi ya da'ö ya no mobekörani. Mofönu ita ba manu da'ö, khö manu da'ö mofönu ita, ba awö dödöda ba zokhö manu. Lö tebai darongo manu. No tafa'anö bakha ba dödö. Oya si'ai zi no tabe bakha ba dödöda andre ira ama ira ina, sindruhunia si lö guna. Hadia zalua gafuriatania? Alua khöda wa'abao dödö. Böi tokea ami ira ama ira ina na so niha salio abao dödö. Börö zi no ifa'anö ba dödönia bakha tenga Eheha Ni'amoni'ö. No ifa'anö bakha fayawasa, faya'osa, hadia nasa da'ö. Na tafaigi ba sura Gambara Dödö, oi so, so nandri, so manu, so mo'ole, da'ö si no so bakha ba dödönia. Da'ö niŵa'önia misasai ami, mihaogö ami, eluahania, öheta da'ö sambu-sambua. Ha'ö zi no abao dödömö, öheta da'ö. Börö tegu ita, na itörö He So'aya ba zi ma'ökhö da'a, awö si'ai dödögu khö Nama Anya'ö fötöi göi da'a. Da'a zi no ifalua So'aya, ba hiza uhalö gaketula. Ubologö dödögu khönia, u'efa'ö khönia horönia andrö, me lö i'ila hadia ia nifaluania. Ira ama ira ina nitandraigö. Mitörö tödö hadia ia fefu zi no mitanö ba dödömi, mizarazara da'ö miheta, mi'ohe ba wangandrö, mibe'e aefa golalöŵa, mengampuni. Ira ama ira ina, micoba milau mörö aefa dödö zi bongi da'ö. Oya niha ba ginötö andre lö ilau isöndra me mörö si sökhi. Hana, börö me da'ö zi no ifa'anö ba dödönia fefu, hadia ia zi lö sökhi zi no ifalua niha ba dödönia. Hiza na no öhalö gaketula, öbologö dödöu khönia, ö'efa'ö khönia horönia, ö'o'ö zi no ifalua So'aya Yesu Keriso, hadia nifalua khöda Yesu. No laforöfa ia, no lafahömainia, no ladiloi mbamania, ba ha iŵa'ö, "He Ama, be'e aefa khöra horöra, me lö la'ila hadia ia nilau." Ena'ö si manö tafalua ira ama ira ina. Da'ö wa lö hadöi wö fa'udusa ba gotalua zi fatalifusö. Da'ö wa lö fa'udusa ba gotalua zi falazi omo. Da'ö wa lö fa'udusa bakha ba gosali. Da'ö wa lö fa'udusa bakha ba mbanua. Na fefu ita tahalö gangetula, tabe'e aefa golalöŵa.